Бог Господь, явися нам, благослови гряди во имя Господне. Бог Господь, явися нам, благослови гряди во имя Господне. Бог Господь, явися нам, благослови гряди во имя Господне. Бог Господь, явися нам, благослови гряди во имя Господне. Днесь благоволения Божия Предображения и человеков спасение проповедание в храме Божием сноделая Отец и Христа Всем предвозвещает, той прими велегласно возопим. Радуйся, смотрения, Зиждителево исполнение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Днесь благоволения Божия Предображения и человеков спасение проповедание в храме Божием сноделая Отец и Христа Всем предвозвещает, той прими велегласно возопим. Радуйся, смотрения, Зиждителево исполнение. Праведник кроткий, окимай камни, приносится Богу во святилище святое. Плотию младенствующих, Питательница жизни нашея, юже благослови священник Захария, всю вси, яко Матерь Божию, верну да ублажим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Прежде зачатие чистая, освятилася еси Богу, и рождшеся на земли, дар принеслася еси нынему, исполняющи отеческое обещание. В божественном же храме, яко сущу божественный храм, от младенства чисте сосвящами светлыми от дана бывши, явилася еси приятелище неприступнаго и божественнаго света, великое воистину пречестие Твое, едина Богу Невесто и Приснодево. Слово благо. Аллилуйя. Откликну сердце мое, Радуйся, Всецарице, Всепетая Матерь Христа Бога. Аллилуйя. Глаголю дева моя Цареви. Радуйся, Царице ангелов, Владычице мира. Аллилуйя. Красен добротою, паче сынов человеческих. Радуйся, Чистая Дево, Богу невесто Владычице. Аллилуйя. Сего ради благословит тя Бог вовек. Радуйся, безнадежных надеждо и молимых почте. Аллилуйя. От юности моея мнози борют мя страсти, но сам я заступи, спаси, Спасе мой. Ненавидящии Сиона посрамитеся от Господа, яко трава Богу будет иссохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святым Духом всяка душа оживится, и чистотою возвышается, светлеется троическим единством в священной тайне, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатныя струи, напаяюще всяку тварь к оживлению. Прокимен, глас четвертый. Слышиши и ты, и приклони ухо твое. Откликну сердце мое слову благому. Слышиши и виждь, и приклони ухо твое. Слышиши и виждь, и приклони ухо твое. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Помилуй ме, Боже. По големости милости, по многости щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам. И моят грех е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе единичка съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикни истината в сърцето ти в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, омий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята праведност. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвести Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Днес рамо душе бренный и великаго Царя в храм входи, тому уготоватися в божественно жилище Юрие веселитеся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Днес рамо душе бренный и великаго Царя в храм входи, тому уготоватися в божественно жилище Юрие веселитеся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пречистый храм Спасов, многоценный чертог и дева, священное сокровище славы Божия, днесь вводится в дом Господень, благодати свободящий, яже в Дусе Божественном, юже воспевают ангели Божии. Сия есть селение небесное, неизреченных Божиих и божественных таин зря, в деве благодать являемую и исполняемую явственно. Радуйся, и образ разумети недоумеюся, странный и неизреченный, како избранная, чистая, единая всепаче всея твари, видимия и разумеваемия, темже восхвалити хотя сию, ужасаюся зело умом же и словом, Обаче дерзая, проповедую и величаю сия исцеление небесное. Месецът угождый в 21-й ден вход во храм Пресвятыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии. Тоя молитвами: Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносящего Ся веки. Чуда преестественнаго растодательная, изобразивеш образ, небо яже прият политюния, яколиже огън Божества делюже вниде утробу, тем воспевающе воспоем: Да благословит Тварь вся Господа и превозносит во вся веки. Ангели пождение Пречистыя зряще удивишася, како Дева вниде воспятая святых. Ангели пождение Всечистыя зряще удивишася, како со славою вниде воспятая святых. Ангели пождение Девы зряще удивишася, како преславно вниде воспятая святых. Ангели и человеци Девы пождение почти, яко со славою вниде воспятая святых. Ангели пождение Девы зряще удивишася, како богоугодны вниде воспятая святых. Ангели, взыграйте со святыми, Девы, сликовствуйте, Богоотроковица вниде воспятая святых. Величающе Моя, приведенную во храм Господень и благословенную руками иерейными. Величающе Моя, трипостаснаго и неразделнаго Божества державу. Величающе Моя, честнейшую и славнейшую горних воинств Деву Пречистую Богородицу, таинство странное, вижу и преславное небо вертеп, престол Херувимский Деву, ясли вместилище, нигде возлеже невместимый Христос Бог, егоже воспевающе величаем. Юже древле предвозвести пророческое сословие, ставро иже Днесь Богородица во святая святых воспитатися Господу. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, силы Его. Хвалите Его по множеству величествия Его. Свеще многостици Деви Приснодево, светло провождающа пророчествуя истину, Духом будуща храм Божий, Богородица сущих, храм со славою девственною, младенствующи водится. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири, гуслех. Обещания святаго и плод благословли, Богородица воистину явися миру, яко всех превышая, яже благочестно приводима в храм Божий, молитв рочих исполняет, соблюдаема Божественным Духом. Слава и ныне глас втори. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче, и молямся. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един Свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище бил еси нам кроти род. Аз рех: Господи, помилуй мя. Исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый крепки, святи, бессмертни. Помилуй нас. Днесь благоволения Божия предображения и человеком спасения проповедание в храме Божием ясно девам является и Христа всем предвозвещает, той и мы велегласно возопим: радуйся, смотрения, взиждите неба исполнения.